Witam Was w kolejnej prezentacji modów. Dzisiaj zajmiemy się modem Water Shader. Zapraszam serdecznie. A więc witam Was. To jest właśnie Water Shader. To jest dokładnie mówiąc mod, który dodaje nam nową wodę. Powiedzmy to tak, zmienia wygląd wody, dzięki którym, jak widzimy, odbija się wszystko w wodzie. Dosyć realistycznie to wygląda. Ale jest chyba jeden bug na 1.8. Spójrzcie, mianowicie to. Wygląda jak normalna woda, mamy niebieskie tutaj, ale jak tak patrzymy, to wszystko ładnie to wygląda, prawda? Ruch jest oczywiście wody zachowany, jak się przyjrzymy, ale to będzie lepiej widać z tej strony. Spójrzcie sobie. No, według mnie to wygląda bardzo fajnie. Widać jak moby nasze, czyli pingwinki, tak, świnki sobie robią takie tam hopse. Wszystko widać, załamania wody i tak dalej. Bardzo ładnie to wygląda. Serdecznie Wam polecam tego moda, jest to chyba jeszcze faza alfa, ale nie bójcie się, mody za chwilę będą te zaś nieaktualne, trzeba będzie poczekać na aktualizację tych modów, gdyż 1.9 zbliża się bardzo szybko. Oczywiście kolejne zabugowane i tak dalej, nowe potworki, bzdurki i tak dalej, no ale wiecie jak to już jest. Więc serdecznie Was zapraszam na następny odcinek prezentacji modów, a tutaj to jest tylko taki przedsmaczek przed następnymi modami. Pozdrawiam Was, Carpe Diem, trzymajcie się!